Piancilna a lian 44. Haimang. Tua ciangin amah in a innsung nasempa thu pia a, hih mite van sungah amau puakzawh zahzah an guang inla, amau sum ciat a van gong ciat uh ah koih in. Ka ngunhai pen an leina dinga a sum tawh a moi pen van gongah koihsak in, a ci hi. Amah in Joseph gen bangin ahi hi. Zingsang khuavak phetin a late uh tawh mite kisawlkhia hi. Amaute a pai khit ahi hangin khuapi panin a nai lai-in Joseph in ama innsung nasempa kiangah, kithawi inla mite va delh in. Amaute na phak ciangin amaute kiangah, bang hangin a hoih pen a sia tawh hong thuk na hi uh hiam? Bang hangin ka topa ngunhai gu na hi uh hiam? Ka topa in hih hai sung panin dawnin hih tawh amah in thu thei hi lo ahi hiam? Hih bangin na gamtat manun na khial uh hi, va ci-in, a ci hi. Amah in amaute a phak ciangin amaute kiangah hih thute a gen hi. Amaute in ama kiangah, bang hangin ka topa in thu hih bang hong gen na hi hiam? Na nasemte tua banga gamta ding hi dek peuhmah lo hi. En in, ka van gong uhah ka muh uh sumte Kanaan gam panin nang kiangah kong puak kik uh hi. Tua ahih teh na topa inn panin ngun hitaleh kham hitaleh bangci guk ding ka hi uh hiam? Na nasemte sung pan tua hai a kimuhna penpen kithat hen. Ko zong ka topa sila ka hi ding uh hi, a ci uh hi. Amah in, na cih bang uh hi ta hen. A kimuhna penpen pa ka sila hi dinga, no a dangteng mawhna bang kei ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin a milipin a van uh leilakah ngasuk uh a, a milipin a van uh suah hi. Amah in zonga a ham pen panin kipanin a moi pen tawh tawpa Benjamin van sungah a hai kimu hi. Tua ciangin amaute in a puan uh balkekin a late uh a van suan ciatin khuapi ah hong kilehkik uh hi. Judah le a sanggamte Joseph inn ah a tun ciangin amah tua lai mahah na om lai hi. Ama mai leilakah amaute kun uh hi. Joseph in amaute kiangah, note gamtatna a bangci gamtat ahi hiam? Kei bang ahi mi in thu ka theihna thei lo na hi uh hiam? a ci hi. Judah in, ka topa tungah hong bangci gen ding ka hi uh hiam? Bang thu gen ding ka hi uh hiam? Tua ahih kei leh ko bangci kiphelh thei ding ka hi uh hiam? Pasian in na nasemte mawhna mukhia hi. En in, kote le hai a kimuhna pa zong ka topa sila ka hi uh hi, a ci hi. Ahi hangin amah in, tua bangin hi dek lo ding hi. Hai a kimuhna mipa bek ka sila hi ding hi. No a dangte ahih leh na pa kiang uhah nuamtakin ciah un, a ci hi. Judah in Benjamin ngen. Tua ciangin ama kiangah Judah hong paito in, ka topa aw, hong thum ing. Na nasempa nang tungah kam khat thu hong gensak inla, na nasempa tungah na hehna hong sosak kei in. Bang hang hiam cihleh nang pen Faro mahmah tawh a kibang na hi hi. Ka topa in a nasemte nong donga, pa hitaleh sanggam pasal dang hitaleh na nei uh hiam, nong ci hi. Kote in ka topa uh kiangah, kote in a teekpa khat le a teek zawh in a neih sanggam pasal moilai khat ka nei uh hi. Ama sanggampa si-a, a nu tate sung pan amah bek om lai hi. A pa in amah it mahmah hi, kong ci uh hi. Tua ciangin nangmah in na nasemte kiangah, ka mit tawh amah ka muh theih nadingin kei kiangah amah hong tonpih suk un, nong ci hi. Kote in ka topa uh kiangah, Tangvalpa in a pa nusia thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a pa nusia leh a pa si ding hi, kong ci uh hi. Tua ciangin nangmah in na nasemte kiangah, note tawh na sanggam uh a moi pen hong paisuk khop kei leh ka mai nong mu nawn kei ding uh hi, nong ci hi. Tua ahih ciangin na nasem ka pa uh kiangah ka ciah kik uh ciangin ka topa thugente ama kiangah ka gen uh hi. Ka pa un, pai kikin eite adingin an tawm va lei un, hong cih ciangin kote in ka paisuk kei ding uh hi. Ka sanggam moi pen uh ko tawh hong pai khop leh ka paisuk bek ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ka sanggam moi pen uh ko tawh hong pai kei leh mipa mai ka mu kei ding uh hi, ka ci uh hi. Tua ciangin na nasem ka pa un kote kiangah, ka zi in kei tawh tapa nih a neih na theih uh hi. Khat in kei hong nusia khin a, amah kibalzan khin taktak hi, ka ci hi. Tua hun a kipan amah ka mu nawn kei hi. Hih a khat zong kei kiang panin na lak uh a, ama tungah siatna a tun leh dahna tawh ka samkangte leinuai-ah na paipih suk ding uh hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin tu-in na nasem ka pa uh kiangah ka ciah uh ciangin tangvalpa kote tawh hong ciah kei leh, ama lungsim khempeuh tangvalpa tungah om ahih manin kote tawh tangvalpa a ciah lohna a muh ciangin amah si ding hi. Na nasemte in na nasem ka pa uh samkangte dahna tawh leinuai-ah ka paipih ding uh hi. Bang hang hiam cih leh na nasem keimah pen tangvalpa adingin ka pa tungah a kikham ka hi a, nang kiangah amah kong ciahpih kik kei leh tua mawhsakna nangma muhna ah ka nuntak tawntungin ka thuak ding hi, ka ci hi. Tua ahih ciangin tu-in kong thum hi. Ka topa sila dingin tangvalpa tangin na nasempa hong omsak inla, a sanggamte tawh tangvalpa ciah kiksak in. Bang hang hiam cih leh tangvalpa kei tawh hong ton kei leh ka pa kiangah bangci ciah kik thei ding ka hi hiam? Ka pa tungah a tung ding siatna ka thuak zo kei ding hi, a ci hi.